Ada yang menarik dalam pembukaan Festival Pesona Selat Lembe pada Kamis malam. Penyanyi jebolan Indonesia Idol Gio Lelaki persembahkan lagu khusus bagi Wali Kota Bitung dengan judul Om Kumis. Penasaran? Simak informasi berikut. Festival Pesona Selat Lembe Kota Bitung berlangsung mulai tanggal 4 hingga 10 Oktober 2023. Dalam acara pembukaan FPSL di Bitung Creative Center pada Kamis 5 Oktober, penyanyi Gio Lelaki menampilkan sebuah lagu nostalgia yang kemudian diubah liriknya. Lagu ini dibuat khusus untuk Wali Kota Bitung yang akrab disapa Om Kumis. Penonton dan tamu undangan pun diajak untuk turut menyanyikan lagu Om Kumis ini. Gio kemudian mengajak wali kota dan wakil wali kota Bitung untuk naik ke panggung dan juga menyanyikan beberapa lagu. Tanpa hiasan, tanpa lukisan. Liputan Kawanua TV.